Cu tuukhal ṭha ka si. Baibal cahlun ah zeidah um kha? Pathian cu ka tuukhal a si. Bawi Jesuh Khrih nih kei cu tuukhal ṭha ka si. Tuukhal ṭha ka si ti kha Pathian dirhmun a si. Bawipa cu tuukhal a si. Jesuh nih kei cu tuukhal ṭha ka si. Zeiti rih Abraham um hlan ah ka rak um cang. He hei Abraham um hlan ah ka rak um cang. Keimah hi biatak le lam le phung ding ka si, nunnak ka si. Kei cu nunnak le thawhṭhannak ka si. A ka zumtu paoh cu thi hmanh hna seh an nung lai. A nung in a ka zum paoh an thi ti lai lo. A chimmi bia hna hi minung chim khawhmi bia chungah aa tlum lo. Pakhat Johan a ngan pahra i chimmi cu tlawmpal ka sau deuh in ka von chim hmanh lai. Pa cu zeidang vialte nakin zeidang vialte cungah a um. The Father is greater than all. Pa cu zeidang vialte nakin a ngan deuh. Cule zeiti kei le pa cu pakhat kan si. Pa le keimah cu pakhat kan si. A timi hi zei a si? Pa cu zeizong vialte nak a ngan deuh. Kei zong pa he pakhat kan si caah zeidang vialte nakin ka ngan deuh a ti lo maw? A ti bangin kei cu nunnak le thawhṭhannak ka si ti bantuk in an thah. Sinain a nung ṭhan. A nun ṭhan hnu ah zeiti van ah siseh, vawlei ah siseh, nawlngeihnak vialte ka kut chungah pek a si. Kha vialte kha amah a timi lawngte, amah hmurka chuak lawngte, A hramthawk ah bia a um. Cu bia cu Pathian he an um. Cu bia cu Pathian a si. Mah cu bia cu minung aa cang, kan lakah khua sa. Kan Baibal ca nih kha vialte mi nih an tinak siseh, amah a chimmi siseh, vawlei minung nih an chim tawnmi bia he aa lo lo. Peter kuat khatnak a hme pathum 22 ah zei ti? Vancungmi vialte le vancung nawlngeihnak vialte le ṭhawnnak vialte kha a uk dih hna. Van ah kai i Peter timi ka van nolh lai. Vancungmi vialte le vancung nawlngeihnak vialte le ṭhawnnak vialte kha a uk dih hna. Bawi Jesuh nih Paul nih a timi zeiti hoi? Pathian nih Pathian sinak kha a hramthawk tein aa ngaih zungzal. Philippi ngan pahnih a fat a hme pakhat pahnih. Pathian a sinak kha aa ngeih zungzal. Bawi Jesuh Khrih nih Pathian sinak kha aa ngaih zungzal. Sinain amah lungtho tein a kaltak i sal nun a cawng. A ngaih zungzal Pathian sinah. Cun Paul nih a ṭial rihmi Khrih cu zeizong vialte hlanah a rak um cang i amah nih cun zeizong vialte hi i ṭhenṭhek dih loin a funtom dih hna. A men lo mah khakha ka von nawl hman lai. Zeizong vialte hlan ah rak um cang i amah nih cun zeizong vialte hi i ṭhenṭhek dih loin a funtom hna. Keimah ruahnak ning ten van hrilhfiah ning law van le thlapa le arfi le zeizong vialte an ningcang kalnak ning tein i suk khawng lo tein nihin nin tiang an kal zungzal khawh khi Bawi Jesuh nih a funtom hna caah a si. I ṭhenṭhek loin Bawi Jesuh Khrih nih an kal ning tein a kalter hna. Ti dawhdawk a si cu. Efesa ngan pali hme hlei khat ah pahra ah He ascended to heaven in order to fill the whole universe with his presence. Van ah kai, van le vawlei vialte lakah amah umnak in a khah diknak hnga caah a khah dihnak hnga caah van ah kai. He ascended to heaven in order to fill the whole universe with his presence. Mak taras. Mah khakha Paul i timi si. Jesuh cu nizan nihin zungzal in amah ning tein a um zungzal. Aa thleng bal lo. Nizan hlan vialte nihin thaizing a dih di ngei loin aa khat zungzal. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hebrew catialtu timi ngai hmanh ka ra zau lai. Jesuh nih ngai hmanh ka ra zau lai. Mi kip an rianṭuan ning cio pek awkah laksawng ka rak put lai. Kei cu Alpha le Omega ka si. Hmasa bik le hmanung bik a hramthawknak le a donghnak zong ka si. Pathian nih ti tawnmi si ma kha Biathlam a ngan pakhat hme pariat ah ma cu.